Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Gece öksürük krizine ne iyi gelir? Gece öksürük krizlerini hafifletmek için ilk olarak ortamın nem seviyesini artırmak oldukça faydalı olabilir. Kuru hava, boğazın tahriş olmasına yol açarak öksürüğü şiddetlendirebilir. Bu yüzden bir nemlendirici cihaz kullanarak odadaki nem oranını dengede tutabilirsiniz. Öksürük krizlerini azaltmak için yatmadan önce sıcak bir bitki çayı içmek rahatlatıcı olabilir. Bal ile tatlandırılmış papatya ya da zencefil çayı boğazınızı yatıştırarak daha rahat nefes almanıza yardımcı olur. Ayrıca balın doğal antibakteriyel özellikleri öksürük şiddetini hafifletebilir. Uyumadan önce başınızı daha yüksekte tutarak uyumak da gece öksürüklerini hafifletmeye yardımcı olabilir. Yatış pozisyonunda mide asidinin yukarı çıkması durumunda öksürük tetiklenebilir. Yastığınızın yüksekliğini artırarak bu riski azaltabilirsiniz. Gece öksürüğünün temel nedeni alerji ise alerji kaynaklı tetikleyicileri odadan uzaklaştırmak önemlidir. Toz, polen ya da hayvan tüyleri öksürüğünüzü artırabilir. Yatak çarşaflarını sık sık yıkayarak ve odanızı temiz tutarak bu durumu önleyebilirsiniz. Bir başka etkili yöntem sıcak su torbasını göğsünüze veya sırtınıza koyarak kasları rahatlatmaktır. Sıcaklık solunum yollarını açarak öksürüğün hafiflemesini sağlayabilir. Ancak bu yöntemi uygularken cildinizi yakmamaya dikkat etmeniz gerekir. Eğer, o, ö- Eğer öksürük krizleri geçmiyorsa ve sürekli tekrarlıyorsa bir doktora danışmanız önemlidir. Bazı durumlarda astım, reflü ya da enfeksiyon gibi ciddi bir durum bu öksürüklerin nedeni olabilir. Erken teşhis ve uygun tedavi ile sağlığınızı koruyabilirsiniz. Teşekkür ederiz.